Исади вичин патав атанвай чӀехи хахамриз, тавратдарриз ва агъсакъалриз кьисаяр мисал яз гъиз суьгьбет ийиз эгечӀна. Са инсанди ципицӀ багъ кутуна, адалай пару чӀугуна, фур эгъуьна, шуьткьуьрган туькӀуьрна, ципицӀ багъдал вил алаз хьун патал минарани эцигна. Ибур вири вичиз кӀвалахиз кьунвай ципицӀбанрив вугана, вич сиягьатдиз фена. Вахт атайла, вичиз къвезвай пай къахчун патал, ада вичин нуькеррикай сад ципицӀбанрин патав ракъурна. ЦипицӀбанрини ам кьуна, хъсандиз гатана, затӀни гвачиз рахкурна. Ада аниз муькуь нуькерар рекье туна, гьадан кьилни хана, биябур авуна чукурна. Мад сад рахкурна, гьамни абуру яна кьена. ГьакӀ гьар гъилера атай-атайди я гатадай, я рекьидай. Эхирни ада, зи хцикай абуруз регъуь жеда лагьана, вичин рикӀ алай, авай-авачир са хва гьаниз ракъурна. Амма ципицӀбанри чпи чпиз лагьана: им варис я, ша чна ам рекьин, адан ирсни чаз жеда. Абуру ам яна кьена, ципицӀ багъдай акъудна гадарна. Гила ципицӀ багъдин иесиди вуч ийида? Ада атана ципицӀбанар рекьида, ципицӀ багъни масабурун гъиле вугуда. Куьне Каламдай ихьтин гафар кӀелначни бес? УстӀарри кваз такьуна гадарай къванцикай хандакӀдин пипӀе твадай кьилин къван хьана. Бес им аламат тушни кьван чаз аквазвайди? Кьиса чпикай тирдан гъавурда акьур абуруз Иса кьаз кӀанзавай, амма халкьдихъай кичӀе хьана. Иса гьанал туна чеб хъфена.